Kuv yuav hais ib zaj tshooj tso rau hauv YouTube no yom. Hais tau zoo li cas los sawv daws lam mloog. Zaj no yog zaj thaum ob tug niam txiv pog yawm coj lub kaus rau ob tug mej koob es yuav mus ua tshoob na yom. Ces thaum mus ua tshoob ntawd es coj lub kaus rau ces ob tug mej koob mus, yog hais tau lawm ces kav liam, yog hais tsis tau ces ob tug niam txiv pog yawm tseem yuav sawv los nrog ob tug mej koob kho thiab kom ua siab loj no na. Es yog twg los mloog lawm no thov pab kov tiv tas thiab kov like kov share rau hauv qab rau kuv tshooj YouTube ntawm no yom, Vwj Pov Vaj Channel na, pab kov tiv tas rau thiab. Es hais li no na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv niam kuv txiv mus pom yawm ces noj tshoob tau li nraim liag lwm txoj mus kab tshoob hauv kais tau li nraim rhwv lwm txoj mus kab ko cas cuaj xyoo kaum xyoo. Kuv niam txiv pom yawm ces tsis sawv los pw tshoob es, kuv niam txiv pom yawm tsis dig cwm dig tab. Tuam thov tau nej txiv tuam mej koob nws mej koob lub zog poob na, cas cuaj xyoo kaum xyoo os. Kuv niam txiv pom yawm ces tsis sawv los pw ko, kuv niam txiv pom yawm tsis dig cwm dig tab. Tuam thov tau nej txiv tuam mej koob nws mej koob lub zog txog. Cas xyoo no kuv niam txiv pom yawm tsis sawv li tsees los pw tshoob es, kuv niam txiv pom yawm li dig cwm dig tab. Tuam thov tau nej txiv tuam mej koob nws mej koob lub zog poob yog, cas xyoo no kuv niam txiv pom yawm li sawv los pw ko es, kuv niam txiv pom yawm li dig cwm dig tab. Tuam thov tau nej txiv tuam mej koob nws mej koob lub zog txog. Nej xav tias nej tsis tuam los txheem thov lawv txheem lub mus zog muam yuav. Nej xav tias nej tsis ua los txheem thov lawv txheem lub zog dua. Nej li kuj tsis nyob lub txheem yuav, txhum tsis nyob lub li. Cas nej tej li yeej tuam txog niam. zoo siab, txiv los mus zoo plaws li ua tau 98 nti los rau li hos. Nej li no tsaus los mus hauv qab, cas nej tes li yeej tuam txhais. Niam los mus zoo siab, txiv los mus zoo plaws li ua tau 98 nti los rau nej haus, tso plhuav txoj kab tshoob kev koj rau nej tog. Nej li no tsaus los mus hauv qab, nej yuav mus ua xob ntxiv kuv xob xav. Yog nej mus nej txawm mus hais tau tus koob los yog tus xob los nyob lawv los tseg. Yog nej mus nej hais tau tus koob los tsis yog tus xob los tsis nyob ces kuv niam txiv pog yawm tseem sawv li nrheev tuaj nrog lawv nej kho na. Nej yuav mus ua xob ntxiv kuv xob xav. Yog nej mus nej txawm mus hais tau tus koob los yog tus xob los nyob lawv los tseg. Yog nej mus nej hais tau tus koob los tsis yog tus xob los tsis nyob ces kuv niam txiv pog yawm tseem sawv li nrheev tuaj nrog lawv nej kho no, tim yuav nej txiv tuaj me koob.